Генеральный предпринимателя Лобанову Наталью Владимировну, кафе «Лис». Общество с ограниченной ответственностью «Жилсервис», городского ОПД посёлок Агинское, администрации муниципальных районов: Агинский район, Дулунгинский район, Могочий район, администрации городского округа посёлок Агинское, администрации сельских поселений Хара-Шэлиг, Зугалай, Цогдо-Хангил, Дуйлуга, Гунэй, Сүлэлдүй, Урда-Ага, администрации городского поселения Могойтуй. Также благодарим собрание представителей Агинского бурятского округа, КФХ «Будажар»